Echa All India Radio tano Dibrugarh mula puchi 72 liulini etani chi Idu Mishmi ahola kechi dargalombo. Me Delhi machi Safdarjung Railway Station mane Guwahati ki kogene 12 kokomaho Assam machi Jorhat, Sibsagar, Guwahati done Kaziranga, Tripura machi Unakoti, Agartala done Udaipur, Nagaland machi Dimapur ne Kohima aidone Meghalaya machi Shillong ne Cherrapunji atikama athuya togai bawe auta chi karu gila. Rail gari he Union Railway Ministry ge ba State Minister Meenakshi Lekhi me buni asala ekegene me Delhi mane ahe bakha. Guwahati machi Kamakhya ne Umanand khumu done Brahmaputra machi ekepa karu he a rail gari me Itanagar mane 15 kilometer mala makhaga Naharlagun railway station ma giwa kha. Santi salambo me Pakupara zone jiga Techno Azong me alaji nane Arunachal Pradesh Agriculture Minister Tagi Taki me buni niga Assam Jorhat NIST CISR machi One Week One Lab program akhaga machi chaba maho lagane apitai tachi ruga me do aiwe ma NIST me state government aroji na lai bakha. Naharlagun helipad ma Civil Aviation Directorate Office ome done terminal ome ajitegana cham Arunachal Pradesh Civil Aviation Minister Nakap Nalo me buni alapra akachi ha badu ma MLA Techi Kaso, Civil Aviation Advisor Laisam Simai done ikisha emu kho giga bakha. Helicopter domu terminal ome hem 3500 square meter ilikhima mamra homa ne 57 lakh pauchi ajitega odane Civil Aviation Directorate machime la hoga. A imu go so jimi maho ya biha done ichiga ahega jimi tawa ge bane SOP achu ajitewe arundaga dane Itanagar capital atikachi DC in charge Sachin Rana me buni niga a thopuchi po Itanagar atika done Papum Pare district me NCPCR chi jwachu koko mane chichaga we program akhaga ma giba maho lagane arugami ayu ge bane atikachi imu me POCSO Act achu done Juvenile Justice Act achu chipua asaga jiga keba lakewa arundaga ta lai bakha. Agniveer scheme koko mane kapinu ge bane Indian Army ma joga ge nawa cham Pasighat Jawaharlal Nehru College mane kapini liba amu eroga ma 60 me alambro me amu hatiga bakha. Sigar Military Station me Aon Foundation go ashwa gene me akewe program akhaga ma 809 me a me alambro iga doche 60 ketiga bamaho baha he abu ake mane 65 me alambro army me kegam bachikha. Arunachal Pradesh Literary Society APLS me buni Itanagar chi Dera Natung Government College go ashwa gene Dera Natung Government College Auditorium mane World Poetry Day ini akhaga ma ajo thuya done APLS member alambro me poem lakhe bakha. Chayanit Kobitaye amu mane Sahitya Akademi Yuva Puraskar chiga Dr. Taro Sindik me jula ajopo me he Dera Natung Government College machi Principal Dr. MQ Khan, Hindi Department machi heta Dr. Joram Anya Tana, Assistant Professor Nending Omo done APLS General Secretary Mukul Pathak me aipahanga bakha. RTI kokomane asauda ashiga ma lake jimbudalane Kamle District machi PIO aja done Deleroso Tama Dakpe me Arunachal Pradesh Information Commission machi Registrar ajaga 25400 hatenane APIC me latega bakha. Dakpe me igawe enala puchi 28 machini APIC chi court ma iga nane commission me re oga bakha. Etani si Idu Mishmi aho lima o dobai.